Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, cov hlub thiab cov hnov cov tshua nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Vajtswv tus ntsuj plig yeej qhia rau peb txhua leej txhua tus paub tseeb hais tias tsis ntev tom ntej Vajtswv yuav nqis los thiab yuav muab lub ntiaj teb no hlawv kub hnyiab tag nrho. Yog li ntawd kom peb nco ntsoov hais tias Vajtswv cov lus uas Vajtswv tau hais tseg lawm, nws tseem ceeb kawg nkaus li, yeej tsis muaj ib nqe uas yuav muab lwv pov tseg, tsis muaj ib nqe uas tsis tseem ceeb, tsis muaj ib nqe uas yuav tsis muaj kuaj hlo li. Vajtswv cov ntsiab lus hauv puav leej yog cov ntsiab lus uas tseem ceeb thiab muaj zog thiab nws muaj nqis kawg nkaus li. Hais li cas lawm Vajtswv yeej tsis thim ib nqe hlo li. Yog Vajtswv tau hais li cas tseg lawm, nws yeej muaj raws li ntawd ntag. Yog li ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws los peb mloog Vajtswv txoj lus thiab los peb sib cog kawm thiab nyeem Vajtswv txoj lus mus lawm yav tom ntej. Es nco qab ntsoov hais tias Vajtswv tus ntsuj plig txhawb thiab tshoov leej twg lub siab lawm, tus ntawd thiaj kub lug thiab thiaj mob siab ua Vajtswv tej dej num. Yog Vajtswv tus ntsuj plig tsis tshoov leej twg, tus ntawd qaug zog kawg nkaus li. Tiam sis koj cia siab ntsoov rau Vajtswv thiab koj mob siab ua Vajtswv tej dej num, koj yuav tau txoj koob hmoov uas zoo kawg nkaus Vajtswv pub rau koj. Thiab kuv yuav qhia qhov tseeb rau peb paub tseeb hais tias Vajtswv uas yuav pub ib yam uas tseem ceeb kawg nkaus rau peb nyob rau lub ntiaj teb no, yog peb yam uas tseem ceeb kawg nkaus ntawd yog dab tsi tiag tiag. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no yam uas Vajtswv yuav pub rau peb yog peb yam uas tseem ceeb kawg nkaus ntawd yog, yam ib yog txoj koob hmoov, yam ob yog Vaj Ntsuj Plig, yam peb yog lub hwj chim. Kom peb nco ntsoov li ntawd, yog peb tsis muaj peb yam no nrog peb nyob rau lub ntiaj teb no, peb yeej ua tsis tau ib yam dab tsi hlo li. Yog li ntawd nco qab ntsoov nyeem Vajtswv txoj lus thiab nco ntsoov thov Vajtswv tsis tseg tsis kawg tsis tag tsis tsum li. Qhov no koj thiaj yuav tau Vajtswv txoj koob hmoov thiab uas zoo kawg nkaus mus tag ib txhiab ib txhis tsis tag tsis kawg. Thiab nco ntsoov hais tias Vajtswv twb hais rau hauv phau Vaj Lug Kub lawm, nco qab ntsoov peb nyeem lawm, peb yuav tsum nco ntsoov nyeem mus tsis tag tsis kawg tsis so, peb thiaj li yuav tau Vajtswv txoj koob hmoov thiab Vaj Ntsuj Plig dawb huv thiab lub hwj chim. Yog li ntawd, yam uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yog peb yam uas tseem ceeb kawg. Kuv yuav qhia rau nej paub hais tias peb yam uas tseem ceeb nyob saum lub ntuj ceeb tsheej ntawd yog peb yam uas zoo kawg nkaus li. Thov nej cuab ntsej thiab mloog hais tias peb yam uas tseem ceeb ntawd yog dab tsi tiag tiag. Yog nej tsis ua zoo mloog, tib pliag xwb tshab nej lub qhov ntsej sab laug mus rau sab xis, nej yuav tsis nco qab ib lo lus hlo li. Vim dab Ntxwg Nyoog ntsuj tsis nws heev kawg nkaus li, nws mloog thiab muab rau nej tag nrho lawm. Dab Ntxwg Nyoog muab tshuav tshem tag nrho ua rau nej tsis nco qab kiag li lawm vim tias nej qaug zog kawg li, vim nej tsis nco qab ntsoov Vajtswv lawm. Nej nco qab ntsoov kev noj kev haus thiab nyiaj txiag thiab kev nplua nuj nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm xwb. Yog li nco qab ntsoov ua tib zoo mloog, kuv yuav muab Vajtswv txoj lus uas zoo, Vajtswv tshoov kuv lub siab. Cov lus no tsis yog kuv hais, tiam sis Vajtswv yog tus hais thiab Vajtswv yog tus muab los rau peb neeg ntiaj teb no ntag. Peb yam uas tseem ceeb nyob saum ntuj ceeb tsheej, nco qab ntsoov hais li no hais tias, yam ib yog tus dej caw siav ua haus mus es koj yuav tsis nqhis mus ib sim neej. Thiab yam ob yog tsob txiv uas nws noj kiag lawm cawm koj txoj sia thiab koj yuav tsis ploj tsis tuag mus ib sim neej. Thiab yam peb ntawd yog lub kaus mom kub uas Vajtswv npaj yuav muab rau koj ib hnub lawm yav tom ntej ntag. Es Vajtswv txoj lus yeej qhia li ntawd, nco qab ntsoov hais tias peb yuav tsum tau nco ntsoov Vajtswv tej txiaj ntsig thiab Vajtswv muab rau peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd nco qab ntsoov nyeem Vajtswv txoj lus tsis tag tsis tseg, koj thiaj li yuav to taub thiab nkag siab, vim Vajtswv txoj lus ntawd muaj kuaj thiab muaj hwj chim heev li thiab muaj sia. Koj nyeem ib pliag nws txhais mus rau tod lawm, koj nyeem ib pliag txhais mus rau pem lawm, vim Vajtswv tus ntsuj plig tsis xav kom koj ua ib tug tib neeg tub nkeeg, ua ib tug tib neeg uas mus ntshaw lwm yam lawm. Vajtswv thiaj li muab ntawd, yog koj rau siab nyeem thiab koj nco ntsoov ces koj yuav tsis hnov qab mus ib sim neej hlo li. Kuv tsis yog ib tug xwb fwb, tiam sis kuv yog ib tug uas txiv tsev zoo ib yam li nej, tiam sis Vajtswv tshoov kom kuv los hais rau nruab huab nruab cua xa txoj moo zoo rau peb txhua leej txhua tus hnov kom thoob plaws lub ntiaj teb no. Yog nej tsis ntseeg los nej mus mloog cov xwb fwb thiab kom lawv qhia hais tias yog li cas tiag tiag, peb yam nyob rau lub ntiaj teb thiab peb yam nyob saum qaum ntuj no yog dab tsi, ces nej tus xwb yuav qhia tau rau nej paub tseeb tshaj qhov uas kuv muab los hais rau nej saum no. Vim Vaj Ntsuj Plig tsuas hais li ntawd xwb, Vaj Ntsuj Plig yeej hais rau lawv ib yam li hais rau xwb fwb ib yam nkaus li. Yog li nej tus xwb yuav qhia tau rau nej paub tseeb tshaj qhov uas kuv hais thiab, tiam sis kuv hais tsuas ua rau nej hnov thiab paub hais tias tej tej lus no muaj tseeb los tsis tseeb. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus yeej tseeb yeej tsis nplam ib nqis hlo li. Leej twg rhuav ib nqis lawm, Vajtswv yuav rau txim rau qhov ntawd ntag. Yog li ntawd nco ntsoov peb rhuav tsis tau Vajtswv txoj lus hlo li. Es yog li ntawd nej tus xwb fwb yeej qhia tau rau nej lawm, tsuas yog kuv tso rau saum no kom peb sawv daws mloog thiab Vajtswv txoj lus tseem ceeb kawg nkaus thiab Vajtswv txoj lus ntawd yog ib txoj lus uas muaj siab. Thoob plaws lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg yuav nrhiav tau, tsuas yog nrhiav ntawm koj thiab Vajtswv nkaus xwb. Ua tsaug ntau rau uas nej los mloog kuv muab cov lus no coj los tshab tawm Vajtswv txoj koob hmoov uas zoo kawg nkaus li. Ua tsaug rau Vajtswv uas koj tseem hlub kuv thiab hlub peb txhua leej txhua tus, es koj tseem muab koj txoj koob hmoov thiab koj lub hwj chim koj cov lus uas tseem ceeb kawg nkaus los nthuav qhia rau peb neeg ntiaj teb tau mloog sib cog kawm ua ke. Nco qab ntsoov hais tias koj tsis txhob cia siab rau kuv, koj tsis txhob cia siab rau xwb fwb, koj tsis txhob cia siab rau cov tib neeg uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tiam sis yog koj yog ib tug ntseeg lawm, thov kom koj nco qab ntsoov hais tias koj cia siab tshaj plaws yog cia siab rau Vajtswv, yuav tsum nyob ntawm koj thiab Vajtswv nkaus xwb, neb thiaj li txiav txim mus zoo thiab koj thiaj li yuav tau txais Vajtswv txoj koob hmoov uas zoo kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Vim kuv los yog neeg txhaum, koj los yog neeg txhaum, lawv los yog neeg txhaum, xwb fwb los yog neeg txhaum, peb txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub ntiaj teb no puav leej yog neeg txhaum tag nrho. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias koj yuav tsum mus ntawm Yexus Khetos mus xwb, koj thiaj li yuav dim lub txiv thiab koj thiaj li yuav paub hais tias Vajtswv pab koj tiag tiag. Kuv xav kom peb txhua leej txhua tus nrhiav phau Vajluskub. Phau Vajluskub thiaj yog qhov tseeb thiab thiaj yuav coj koj lub neej mus zoo lawm yav tom ntej. Vim Vajluskub nws muaj txhua yam uas zoo nyob rau hauv, yog koj kawm thiab koj nyeem lawm, koj yuav to taub thiab koj yuav paub ua koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Es koj yuav tsis tos leej twg, koj yuav tsis tos xwb fwb qhia, koj yuav tsis tos cov txiv tsev qhia, koj yuav tsis tos cov txwj laug qhia, koj yuav tsis tos cov niam tsev qhia qhuab ntuas koj txuas ntxiv lawm. Tiam sis yog koj nyeem Vajtswv txoj lus ua zoo nyeem thiab ua zoo nkag siab lawm, ces koj ua lub neej twb zoo zuj zus mus lawm yav tom ntej, vim Vajtswv txoj koob hmoov, Vajtswv tus ntsuj plig, Vajtswv lub hwj chim nrog nraim koj. Es xav kom peb txhua leej txhua tus to taub li ntawd, ua Vajtswv tseem pub rau peb muaj lub sij hawm los sib cog nyeem Vajtswv txoj lus thiab los mloog Vajtswv txoj lus ua ke txuas ntxiv mus. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus los sib cog nyeem Vajtswv txoj lus, es yog li kuv xav coj peb mus sib cog nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau tom Chiv Keeb tshooj 1 nqe 1 txuas ntxiv mus, thaum ntuj tsim teb raug.